Aha koa, ko ai he wini ko ai he toa. A me ki toa tātou katoa, engari ai. Me wini tātou ka tika. Whakakatakati ata te mohi o rongo nui tia. Te ao, o ia te o ngā rongo tino pai. Ki te tangata hoka, ki te oko ai te tangata. Ko te katakata, te whakakatakatana. Kai konei tātou i roto wāra, tātou nei kemu. Koa he pakanga tātou ki a tātou i a hapū, ki a hapū. Hei ko te mea nui ko kia katakata ai tātou. It keeps me fit, it keeps me well, and it keeps me happy because I'm meeting all my friends here, all my queer friends in Kraua. I hope to get a lot out of this, learn a lot, I guess, for the next kaupapa that's coming up in 2 years' time. So it's about learning what you can do the next times.